El grito de mi madre resonó por toda la casa como un trueno gallego en tormenta. Raúl, si no sales ya de esa habitación. Juro por la Virgen del Camino que entro y te arrastro yo misma al instituto. Yo, acurrucado en la esquina de mi cama deshecha, con el teléfono temblando en la mano. No respondí. En su lugar, releí por 10ª vez el mensaje que acababa de llegar: necesito que me ayudes a estudiar esta noche. Ven a mi piso. No se lo digas a nadie. R. Mi corazón latía como las olas rompiendo contra los acantilados de Cies. Y no era solo por el secreto que ocultaba desde hace meses, sino porque sabía que esta ayuda era la excusa perfecta para que todo se desmoronara. Vigo siempre ha sido un laberinto de nieblas y secretos, donde el mar del Atlántico lame las heridas de la ciudad como un amante arrepentido. Nací aquí, en el barrio de Teis, entre el olor a sardinas asadas de las rúas y el eco de las gaitas en la festa da Reconquista. Mi nombre es Javier, aunque en el instituto todos me llaman Javi. El callado. El que observa desde las sombras del aula mientras los demás ríen y alardean. Tenía 19 años cuando todo empezó. En ese segundo curso de bachillerato que se sentía como una cárcel con vistas al puerto. Y allí estaba él, Raúl. El soltero indiscutible del salón. Con su sonrisa que iluminaba las mañanas grises de otoño y sus ojos verdes como las praderas de Ourense. Raúl no era solo guapo. Era el tipo de chico que hacía que las chicas susurraran en los pasillos y los profesores lo miraran con una indulgencia que rayaba en la favoritismo. La maestra de literatura. Doña Carmen, una mujer de 50 y tantos. Con el pelo recogido en un moño severo y un acento ourensano que cortaba como un cuchillo. Lo adoraba. Raúl. Mi niño. Lee tú el fragmento de Rosalía de Castro. Decía siempre, ignorando las manos alzadas de los demás. Él se ponía de pie, con esa voz ronca que parecía salida de una zarzuela, y recitaba versos sobre amores imposibles como si fueran suyos. Creía que era su alumno favorito. Y en cierto modo lo era, el que nunca fallaba en los exámenes. El que organizaba las charlas sobre Lorca con un carisma que hacía sonrojar a doña Carmen. Pero yo sabía la verdad. O al menos, una parte de ella. Yo lo amaba. No era un capricho adolescente. De esos que se desvanecen con el primer beso robado en una verbena. Era un amor que me carcomía por dentro. Como la humedad que trepa por las paredes de las casas vieiras en invierno. Lo había sentido crecer desde el primer día. Cuando entró en clase con su mochila de cuero gastada y un piercing en la oreja que brillaba bajo la luz fluorescente. Me sentaba 2 filas detrás. Y cada vez que giraba la cabeza para mirarme, porque a veces lo hacía, con esa ceja arqueada como preguntando, ¿tú qué piensas, Javi? Sentía que el mundo se detenía. Pero nunca dije nada. En Vigo, ser gay no era un escándalo público, no como en los pueblos del interior. Pero en un instituto católico como el nuestro, con curas rondando los recreos y padres que aún rezaban el rosario en familia, era un secreto que podía hundirte. Rafael era mi único confidente. O eso creía yo. Mi mejor amigo desde la infancia. Con su pelo rizado y esa risa que llenaba las tabernas de Bouzas. Vivíamos a 2 calles de distancia. Y pasábamos las tardes pateando balones en el campo de Adobra o bebiendo sidra en el muelle. Hablando de todo menos de lo que realmente importaba. Javi. Ese Raúl es un engreído de mierda. Me decía siempre.
con un cigarrillo colgando de los labios. Se cree el rey porque doña Carmen le lame el culo. ¿Viste cómo lo miró ayer en clase? Como si fuera su hijo pródigo. Yo asentía, riendo para disimular el nudo en la garganta. Pero por dentro ardía. Rafael no sabía que cada noche, en la oscuridad de mi habitación, imaginaba a Raúl besándome bajo la lluvia de la rúa do Pescado. Sus manos firmes en mi cintura, susurrándome promesas en gallego antiguo. Todo cambió una tarde de noviembre, cuando el viento del norte azotaba las vidrieras del instituto como un presagio. Habíamos terminado la clase de literatura. Y doña Carmen había dejado una pila de ensayos sobre bodas de sangre, para corregir. Javi, tú eres bueno con las palabras. Ayúdame a clasificarlos. Me dijo, con esa mirada que siempre parecía ver más de lo que decía. Acepté. Porque cualquier excusa para quedarme era bienvenida. Mientras ordenábamos los papeles en su despacho, un cuartito atestado de libros polvorientos y crucifijos de madera, Raúl irrumpió sin llamar. ¿Profesora? Olvidé mi libro. ¿Me lo presta? Doña Carmen sonrió. Esa sonrisa maternal que reservaba solo para él. Y le pasó un tomo de Lorca. Sus dedos se rozaron un segundo de más. Y yo, desde mi rincón, sentí un pinchazo en el pecho como si me hubieran clavado una aguja. Esa noche, en mi casa, con el rumor de las olas rompiendo contra el rompeolas filtrándose por la ventana, no pude dormir. Saqué mi cuaderno, ese donde garabateaba poemas que nunca mostraría a nadie, y escribí sobre él. Sobre cómo su risa era como el sol filtrándose por las nubes en la festa do marisco. Como sus ojos prometían aventuras que yo nunca tendría el valor de pedir. Al día siguiente, en el recreo, Rafael me pilló con el cuaderno abierto. Hostia. Javi. ¿Esto es sobre Raúl? Intenté quitárselo. Pero él lo leyó en voz alta. Burlón, sus labios, rojos como las cerezas de Sinzo, me llaman en sueños. Reí. Nervioso. Pero él no soltó prenda. Eres un romántico empedernido, tío. Pero si te pilla, te come vivo. Pasaron semanas de rutina, clases eternas, exámenes que me devoraban el alma, y miradas robadas a Raúl en los pasillos. Él, ajeno a todo, seguía pavoneándose como el gallo del corral. Hasta que llegó la Navidad, con sus luces titilando en la Plaza do Rey y el olor a turrón invadiendo las calles. El instituto organizó una obra de teatro. Una adaptación de La casa de Bernarda Alba. Y doña Carmen eligió a Raúl para el papel de Adolfo, el amante prohibido. Eres perfecto para esto. ¿Mi niño? Le dijo, ajustándole el cuello de la camisa con una ternura que me revolvió las tripas. Yo fui el ayudante de vestuario. Un rol insignificante que me permitía estar cerca. Durante los ensayos. En el aula magna con vistas al estuario. Lo veía recitar, mujer. Déjame pasar. Y su voz me erizaba la piel. Una noche, después de un ensayo que se prolongó hasta las 10, Raúl se acercó a mí mientras recogía los disfraces. Oye, Javi, ¿tú entiendes de esto de Lorca? Doña Carmen dice que eres el listo del grupo. Su aliento olía a chicle de menta.
Y estaba tan cerca que podía ver las pecas en su nariz. Un poco, murmuré. El corazón martilleándome. Pues ayúdame. No quiero cagarla en la función. Acepté. Claro. Empezamos a vernos en la biblioteca municipal. Bajo las lámparas amarillentas y el zumbido de los radiadores. Hablábamos de poesía. De amores trágicos. Y por un momento. Creí que veía algo en sus ojos, una chispa. Un secreto compartido. Me contaba de su familia, padre pescador en el puerto. Madre que bordaba mantillas para la Semana Santa. Y yo le hablaba de mis sueños de ir a Santiago a estudiar filología. Eres diferente. ¿Javi? Me dijo una vez. Rozando mi mano al pasar una página. No como los demás gilipollas. Pero Rafael lo vio todo. Estás jugando con fuego. Cabrón. Me espetó una tarde en el bar O Galego. Con una caña a medio beber frente a nosotros. Raúl es hétero hasta la médula. ¿No ves cómo babea por esa zorra de Marta de la clase de al lado? Intenté defenderlo. Pero él se rió. Crue. Despierta. Javi. Solo te usa para las notas. Sus palabras me dolieron más que una bofetada. Pero las enterré. Hasta esa noche de diciembre. ¿Cuándo? Después de una sesión de estudio. Raúl me invitó a su piso en el Casco Bello. Mis padres están en la aldea por Nochebuena. Ven. Trae el Lorca. Fui. Con el estómago revuelto como el mar en tormenta. El piso era un caos acogedor, pósters de Messi en las paredes. Platos sin fregar en la pila. Y un balcón con vistas a la ría donde las luces de los barcos parpadeaban como estrellas caídas. Nos sentamos en su cama. Rodeados de libros. Y él empezó a leer mal. Tropezando con las palabras. Reí. Nervioso. Y lo corregí suavemente. Mira. Es así, el amor es un río que arrastra. Nuestras rodillas se tocaron. Y el aire se espesó. Javi. ¿Alguna vez has sentido algo que no puedes decir? Murmuró. Mirándome fijamente. Mi pulso se aceleró. Sí. Respondí. La voz ronca. Demasiadas veces. Se inclinó. Y por un segundo. Creí que me besaría. Pero entonces sonó su teléfono, doña Carmen. Llamando para revisar el guión. Él contestó. Riendo. Y yo me excusé para ir al baño. Donde me miré en el espejo empañado y susurré, eres un idiota. Esa llamada fue el primer hilo suelto. Rafael me lo contó todo unos días después. En el muelle de Rande. Mientras tirábamos piedras al agua. Vi a Raúl saliendo del piso de doña Carmen anoche. Media hora dentro. Javi. ¿Qué coño pasa ahí? Mi mundo se tambaleó. Una Fire. Imposible. Ella era mayor. Casada. ¿Debo? Pero la duda se plantó como una espina. Empecé a seguirlo. Patético. Espiando desde las sombras de las callejuelas empedradas. Lo vi entrar en su casa 2 veces más. Siempre con libros bajo el brazo. Estudia conmigo a veces.
me dijo él cuando se lo pregunté. Casual. Es maja. Me da consejos para la uni. Mentira. O al menos. Eso creí. La función llegó como un vendaval. El teatro estaba abarrotado, padres con abrigos de lana. Alumnos nerviosos. El olor a humedad y perfume barato flotando en el aire. Raúl brilló en el escenario. Su voz quebrándose en las escenas de pasión. Y el público aplaudió de pie. Yo. Desde bastidores. Aplaudí con el alma rota. Después. En la fiesta en el salón de actos, con ponche y empanada de zamburiñas. Doña Carmen lo abrazó demasiado tiempo. Mi orgullo. Raúl. Has sido sublime. Él sonrió. Pero sus ojos buscaron los míos en la multitud. Me acerqué. Ebrio de valor y alcohol. Enhorabuena. Dije. Gracias a ti. Su mano en mi hombro quemaba. Esa noche. En mi cama. El mensaje llegó: necesito que me ayudes a estudiar esta noche. Ven a mi piso. No se lo digas a nadie. El gancho se cerró. Fui. Ignorando la voz de Rafael en mi cabeza: no seas gilipollas. Y allí. Bajo la luz mortecina de su lámpara. Todo explotó. Entré en su piso con el corazón en un puño. El frío de la noche viguesa colándose por las rendijas de la puerta como un recordatorio de que nada en esta ciudad es cálido por mucho tiempo. Raúl me esperaba en la cocina. Con una camiseta vieja de osbelenes y vaqueros que se ceñían a sus caderas de una manera que me hacía tragar saliva. Pasa. Javi. He hecho café. Gallego. Con leche de vaca de la aldea. Su sonrisa era la misma de siempre. Pícara y confiada. Pero había algo en sus ojos, un velo de cansancio. Quizás miedo, que no encajaba. Nos sentamos a la mesa desordenada. Rodeados de apuntes de historia y un termo humeante. Examen mañana. No quiero suspender por este coño de asignatura. Dijo. Revolviéndose el pelo. Empezamos a repasar fechas de la guerra civil. Nombres de generales franquistas que sonaban a traición. Yo explicaba. Él escuchaba. Y entre medias. Nuestras manos se rozaban al pasar las hojas. Cada contacto era una descarga. Un secreto eléctrico que me recordaba por qué estaba allí. Más allá de los libros. Eres un crack. Javi. Murmuró en un momento. Cubriendo mi mano con la suya. Sin ti. Estaría perdido. Levanté la vista. Y allí estaba, esa mirada. La misma del ensayo. La que prometía más que palabras. Raúl. ¿Qué pasa de verdad? Ese mensaje. No se lo digas a nadie. Se apartó como si lo hubiera quemado. Y el silencio se estiró como la niebla sobre la ría. ¿Es complicado? Dijo al fin. Mirando por la ventana hacia las luces parpadeantes del puente de Rande. Mi familia no sabe nada. Ni de lo mío. Ni de... Bueno. De todo. Mi pulso se disparó. ¿Lo tuyo? Él se rió. Amargo. Ya sabes. Que no me van las tías.
Que miro a los chicos en el vestuario y me muero de vergüenza. Las palabras cayeron como piedras en el agua, creando ondas que me ahogaban. Eres Gay. Javi. Como tú. Supongo. Lo dijo así. Casual. Pero su voz temblaba. ¿Yo? ¿Cómo lo sabes? Por cómo me miras. Desde el principio. Y no me importa. Al revés. El mundo se inclinó. Nos besamos allí mismo. En esa cocina cutre con azulejos agrietados y el olor a café quemado. Sus labios eran suaves. Urgentes. Sabían a menta y a sal marina. Sus manos en mi nuca. Tirando de mí como si temiera que escapara. Caímos en el sofá. Un revoltijo de extremidades y susurros. Javi. Joder. No pares. ¿Fue torpe? Apasionado. Como el primer chapuzón en la playa de Rodas en julio, frío al principio. Pero luego un éxtasis que te hace olvidar el mundo. Me contó todo mientras yacíamos enredados en las sábanas de su cama. Con el rumor de un barco lejano como banda sonora. Doña Carmen lo sabe. Se lo confesé hace meses. Después de un mal examen. Me dijo que era normal. Que en Galicia siempre ha habido amores así. Como en las baladas de los trovadores. Pero no es solo eso. Mi padre. Si se entera. Me mata. Es de esa generación que aún cree que el cura puede curarte. Hablamos hasta el amanecer. Compartiendo miedos como si fueran cigarrillos. Le conté de Rafael. De cómo me cubría pero a veces me hería con sus bromas. No se lo digas. Suplicó. Aún no. Prometí silencio. Y en ese momento. Creí que éramos invencibles, dos chicos de Vigo contra el mundo. Con el mar de testigo. Los días siguientes fueron un torbellino de robos, besos en el baño del instituto durante los cambios de clase. Mensajes codificados sobre estudiar que eran excusas para vernos en su piso o en el parque de Castrelos. Bajo los castaños centenarios. Él brillaba más que nunca en clase. Y doña Carmen lo notaba, Raúl. Estás radiante. ¿Enamorado? Él negaba. Riendo. Pero me guiñaba el ojo desde el otro lado del aula. Rafael empezó a sospechar. Estás raro. Javi. Desapareces todas las noches. ¿Droga? ¿Tías? Mentí. Torpe, estudio mucho. El bufó. Con Raúl. Ese cabrón te está usando. ¿Te lo juro? La semilla de la duda que había plantado antes germinó. Una tarde. Lo seguí, Dios. Qué bajo caí, hasta la casa de doña Carmen en el barrio de Coya. Lo vi entrar. Y esperé 2 horas. El frío calándome los huesos. Cuando salió. Con los ojos rojos. Lo confronté en una callejuela oscura. ¿Qué coño haces con ella? Él palideció. Javi. No es lo que piensas. Es mi terapeuta. Informal. Me ayuda con lo de ser gay. Su hermano era como nosotros. Murió en los 80 por el SIDA. ¿Me escucha? No le creí del todo.
La celosía es un veneno gallego. Espeso como el caldo de Naviza. Empecé a imaginar cosas, ¿y si era más que consejos? ¿Y si doña Carmen? Con su devoción fingida. ¿Lo manipulaba? Rafael avivó el fuego, te lo dije. Es un niñato mimado. ¿Y ella? Una santa con cuernos. Le conté parte de la verdad, que Raúl y yo estábamos juntos. Y él se quedó mudo un segundo antes de explotar, eres un puto idiota. ¿Con ese? Te va a romper el corazón. Sus palabras me hirieron. Pero lo peor fue su mirada, no de amigo, sino de traidor. Si no lo paras. Se lo cuento a todos. Por tu bien. El conflicto estalló en febrero. Durante la romería d'Abirse de Rodas. Vigo bullía de romeros, capas rojas. Tambores retumbando en las plazas. El olor a queimada flotando en el aire. Habíamos planeado escaparnos a las Islas Cíes. Pero Rafael apareció en el puerto. Borracho y furioso. Raúl. Ven aquí. Maricón. El insulto resonó como un cañonazo. La gente se giró. Murmullos como olas. Raúl se puso pálido. Yo intenté mediar, Rafa. Pero él escupió. Javi. Este tío te folla y luego se ríe con la profe. Lo vi. En su casa. Desnudos. Besándose como en una peli porno. Mentira. Pura maldad nacida del rechazo, porque Rafael. En el fondo, me quería para él. Lo supe entonces. En ese instante de revelación dolorosa. Raúl me miró. Traicionado. ¿Es verdad? ¿Me espías? No. Él miente. Pero el daño estaba hecho. Corrió. Desapareciendo en la multitud de romeros. Y yo perseguí a Rafael hasta el borde del muelle. Eres un hijo de puta. ¿Por qué? Él lloró. Por primera vez. Porque te quiero. Javi. Desde siempre. Y él te va a joder. La confesión me dejó helado, mi mejor amigo. Enamorado de mí. Un triángulo que Vigo. Con su historia de amores prohibidos. Parecía haber predestinado. Lo dejé allí. Sollozando. Y busqué a Raúl por toda la ciudad, en su piso vacío. En la playa de Samil donde nos habíamos besado por primera vez. En la catedral donde las campanas tañían como lamentos. Lo encontré al día siguiente. En el instituto. Con doña Carmen en su despacho. Entré sin llamar. Y lo que vi me destrozó, ella abrazándolo. Susurrándole consuelos mientras él sollozaba. Sal de aquí. Javier. Gritó ella. Pero él se giró, es verdad lo de Rafael. Me lo contó todo. Que me odia. Que te quiere a ti. No era consuelo lo que buscaba en ella, era maternidad. La que su propia madre le negaba. Pero en mi cabeza envenenada. Era traición. Estás con ella. Lo sabía. Salí corriendo. El corazón hecho trizas. Los días siguientes fueron un infierno. Raúl me mandaba mensajes, hablemos. Por favor. Los borraba sin leer. Rafael intentaba disculparse.
flores y promesas. Pero su traición ardía como el fuego de Sansoán. Me aislé. Vagando por Vigo como un fantasma, por las escaleras del casco bello. Por los astilleros donde el metal chirriaba como mi alma. Por la Plaza de América donde los jubilados jugaban a la brisca y me miraban con lástima. Doña Carmen me llamó a su despacho. Javier. Eres un chico sensible. Raúl te necesita. No lo juzgues por buscar ayuda. Pero yo. Ciego de dolor. La acusé, ¿ayuda? ¿O algo más? He visto cómo lo miras. Ella se ofendió. Pero no negó. Lo quiero como a un hijo. Y sí. Quizás cruce líneas. En esta ciudad. El amor siempre es complicado. Sus palabras me helaron. ¿Líneas cruzadas? ¿Un secreto más oscuro? El pánico me invadió. Empecé a espiar de verdad, encontré notas en su escritorio. Cartas de Raúl confesando su amor por mí. Y debajo. Una foto vieja de ella con un hombre joven. Idéntico a su hermano fallecido. ¿Proyección? ¿Obsesión? La duda me consumía. El Cao Trao llegó en marzo. Con las primeras lluvias primaverales azotando los cristales como lágrimas. Raúl me acorraló en el baño del instituto. Después de clase. Basta. Javi. Escúchame. Me empujó contra la pared. Sus manos en mis hombros. Y me besó con furia. Desesperación. Te amo. Siempre lo he hecho. Rafael miente porque está celoso. Y doña Carmen. Solo me ayuda. Nada más. Lloré. Colapsando en sus brazos. Lo siento. Tengo miedo. Nos abrazamos allí. En ese antro húmedo con grafitis de amores efímeros. Y creí que lo resolveríamos. Pero Rafael no se rindió. Esa noche. Borracho en una fiesta en la discoteca El Murallón. Subió un vídeo a las redes, yo y Raúl besándonos en el parque. Grabado a escondidas. El escándalo estalló como una ola gigante. Mensajes de odio, maricones. Fuera de Vigo. Los padres de Raúl lo encerraron en casa. El mío me miró con decepción silenciosa. Doña Carmen fue suspendida. Acusada de favoritismo inapropiado. Y Rafael. Desapareció. Dejando una nota, lo hice por amor. Perdóname. La vergüenza fue como una marea negra. Arrastrándonos a todos bajo su peso. Vigo. Que siempre había sido mi refugio con sus rías y sus fiestas. Se convirtió en una jaula de murmullos y miradas acusadoras. En el instituto. Los pasillos se vaciaron a mi paso, las chicas que antes coqueteaban conmigo ahora susurraban pervertido, a mis espaldas. Mi madre. Devota de la cofradía de María Auxiliadora. Me encontró llorando en la cocina una mañana. Con el desayuno intacto. Hijo. ¿Qué has hecho? El cura dice que es un pecado contra natura. Intenté explicarle, tartamudeando sobre amor. No lujuria. Pero ella se persignó y salió a misa. Dejando el rosario sobre la mesa como un veredicto. Raúl sufrió peor. Su padre. Un hombretón curtido por el salitre del puerto. Lo sacó a palos de casa esa misma noche del vídeo.
No pariré un maricón. Gritó. Según los vecinos que lo contaron todo al día siguiente. Lo echaron a la calle. Con una mochila y 20 euros en el bolsillo. Me enteré por un mensaje desesperado, en la estación de tren. No sé a dónde ir. Corrí bajo la lluvia. Chapoteando por las calles empedradas de Balaídos. El agua calándome hasta los huesos. Lo encontré acurrucado en un banco. Temblando. Con un ojo morado que hinchaba como una ciruela. Javi. Susurró. Y se derrumbó en mis brazos. Lo llevé a mi piso, mi madre estaba en el trabajo. Y allí. Entre toallas y café caliente. Me contó el horror. Me pegó porque vio el vídeo. Dijo que era mi culpa. Que doña Carmen me había corrompido. Mamá lloraba. Pero no dijo nada. Lloramos juntos. Un llanto gutural que sacudía las paredes finas. Le curé la herida con manos temblorosas. Besando su piel magullada como si pudiera borrar el dolor. Nos iremos. Dije. Impulsivo. A Santiago. O a Madrid. Empezaremos de cero. Él sonrió. Débil, contigo. Al fin del mundo. Pero los secretos no mueren fácil en Galicia, se enredan como las parras en las viñas de Ribeiro. Al día siguiente. Rafael apareció en mi puerta. Demacrado. Con ojeras como moretones. Javi. Lo siento. Fui un cabrón. El alcohol. Los celos. Pero te quiero. Intenté cerrarle la puerta. Pero él se arrodilló en el umbral. Bajo la lluvia que no cesaba. Déjame ayudar. Haré lo que sea. Raúl. Desde el salón. Lo oyó todo. Déjalo entrar. Dijo. Sorprendiéndome. Quizás necesitemos perdón. La conversación fue un campo minado, acusaciones volando como flechas. Lágrimas como ríos desbordados. Rafael confesó su amor. Su rabia al verme con Raúl. Como el vídeo fue un acto de venganza suicida. Pensé que si todos lo sabían. Tú volverías a mí. Raúl. Magnánimo en su dolor. Lo perdonó primero, todos estamos rotos. Rafa. En Vigo. El mar nos rompe a todos. Yo dudé. El rencor pegajoso como el barro de las Rías Baixas. Pero al final cedí. Amigos. Pero nada más. Él asintió. Roto pero aliviado. Doña Carmen fue el nudo final. La encontré en su casa. Rodeada de cajas de mudanza, la habían despedido definitivamente. Me voy a Ourense. Con mi hermana. Dijo. Ofreciéndome un vaso de queimada. Raúl me salvó. ¿Sabes? Al confesarme. Me recordó a mi hermano. Lo amaba. Javier. No como a un hijo. Sino. Más. Pero nunca crucé la línea. Solo lo protegí. Porque en esta tierra. Los amores como el nuestro mueren jóvenes. Su confesión me golpeó, un amor no correspondido. Enterrado bajo años de negación. Lo siento. Murmuré. Ella sonrió.
¿Triste? No lo sientas. Ama por los dos. Con su ayuda, una carta de recomendación. Contactos en la Uni de Santiago. Raúl y yo planeamos el escape. Pero el cao trao real vino una semana después. En la playa de Samil al atardecer. Habíamos ido a despedirnos de Vigo. Caminando por la arena húmeda. El sol hundiéndose en el Atlántico como un corazón herido. Rafael nos acompañó. En silencio redentor. Cargando una manta y una botella de albariño. Nos sentamos en círculo. El viento salado enredando nuestras palabras. He hablado con mis padres. Dijo Raúl de repente. Vuelvo a casa. Les dije la verdad. Mi madre lloró. Pero mi padre se disculpó. Dice que el mar le ha enseñado humildad. Me quedé mudo. ¿Y nosotros? Él tomó mi mano, entrelazando dedos con la arena como testigo. Nos quedamos. Aquí. En Vigo. No huimos más. Rafael asintió. Lágrimas en los ojos. Yo también. Buscaré ayuda. ¿Para esto? Tocándose el pecho. Que me come vivo. El sol se hundió, tiñendo el cielo de rojos y naranjas. Y nos abrazamos los tres, no como amantes, sino como supervivientes de una tormenta. Besé a Raúl bajo ese crepúsculo. Un beso lento. Profundo. Lleno de promesas rotas y reconstruidas. Te amo. Susurré. Y yo a ti. Mi poeta. No fue un final de cuento de hadas. La ciudad murmuró meses. Las miradas dolió como pinchazos. Y Rafael luchó con su propia oscuridad, terapias en el Centro de Salud Mental de Povisa. Noches de insomnio compartidas en mi sofá. Pero crecimos. Raúl aprobó el bachillerato con un 9. Yo empecé filología en la USC. Y doña Carmen nos escribió desde Ourense, sed valientes. Lorca os bendice. En las verbenas de verano. Bailamos pulpos a feira y morriña. Mano en mano. Ignorando los juicios. Y en las noches de invierno. Cuando el viento aúlla desde Finisterre. Nos acurrucamos en su piso, ahora nuestro. Leyendo poesía a la luz de una vela. Vigo nos moldeó con su rudeza atlántica. Pero también nos salvó con su humanidad profunda. Esa que late bajo las capas de orgullo y silencio. Aprendí que el amor no es un secreto a guardar, sino una marea a cabalgar, a veces te ahoga, pero siempre te lleva a puerto. Y en ese abrazo en la playa, con el mar susurrando absoluciones, supe que, pese a las traiciones y las tormentas, habíamos encontrado nuestro camino. No perfecto, pero nuestro. Humano. Como la vida en esta tierra de brumas y amores eternos.